un pescello se conviene qua qua è caduta la cassa delle mosche qua eh però è blu ahahahah oh ma hai sentito il tuo pesce ha già detto eccomi non so se tu l'hai sentito si si l'ha detto proprio ho sentito eh oh ma dove è caduta la cosa però no vabbè però ogni volta dove è cà